Like we'll give you guys background first, and then after that we'll open up for questions and answers. Right? ကျွန်တော်တို့ခဏနေစမယ်နော်ပထမအနေနဲ့လေDavid ပေါ့နော် David ငွေရန် law firm မှာဖြစ်တယ်သူတို့တွေကနေပြီးတော့အခုကျွန်တော်တို့ဒီ refugee တွေကိုပေါ့နော်ကူညီဖို့ဘယ်လိုပြောမလဲထောက်ပံ့ပေးနိုင်တဲ့ sponsor ပေါ့နော်အထောက်ပံ့ပေးနိုင်တဲ့သူစိတ်ခေါ်ဘယ်လို refugee တွေဘယ်လိုခေါ်လို့ရတယ်ဆိုတော့သူတို့ဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့အဲ့ background လို့ပြောတယ်နော်အဲ့အချက်လက်လေးတွေရင်ဆုံးပြောပြမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာမှကိုမေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးတွေရေးထားပေးပါเนาะပြီးရင်ကျွန်တော်မေးခွန်းတွေအမေးဖြေစကန်နာလေးပြန်လုပ်ပေးမယ်ဆိုတော့ဒီဘက်ကနေသူပြောဆရာရှိရရင်ပြောမယ်ကျွန်တော်ဗမာလိုနဲ့ချင်းလိုနဲ့ဘာသာပြန်ပေးသွားမယ်ပြီးတော့ Facebook ကနေကြည့်ရတဲ့လူတွေလည်းပေါ့เนาะFacebook ကနေပြီးတော့မေးခွန်းတွေမေးလို့ရပါတယ်လို့ဒီကလူတွေလည်းပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲမေးခွန်းတေချာလေးနားထောင်ပြီးနော်ဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်တော်တို့စီမှာခုမေးခွန်းကလေးက10ခုလောက်ရှိတယ်အဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့မေးခွန်းတွေပြောသွားမယ်ပြီးတော့အဲ့ထဲမှာကိုမေးတဲ့မေးခွန်းပါပြီးတော့ထပ်မမေးစေချင်အောင်သိရမလားပြီးတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့နားလည်ချင်တယ်ဆိုတော့တမျိုးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တူညီတဲ့မေးခွန်းပဲခဏခဏမမေးစေချင်အောင်ပေါ့နော် I'm just requesting them don't repeat the same question again and again ကိုလေးအားလုံးဖတ်ပြီးတော့ Chin Community of India နဲ့ကျွန်တော် Facebook ကိုတော့ပါကိုရဲ့ဘာမှအားလုံး share ပေးကြပါလို့ကျွန်တော်တို့ဒီဥစ္စာကသူတို့တော့မှအချိန်ပြီးတော့လာကျွန်တော်တို့လူမျိုးအားလုံးတီးတော့ကျေးဇူးပြုပါခုပဲဖုန်းထုတ်ပြီးတော့ share ပေးပါလို့เนาะဟုတ်ပါမယ်ထားပါYes. So we're just telling them to share it. Dali and mine and tag number. Okay. And we also tag your. Oh, can you hear me? Yes. Yeah, you can. It's good. Just accept it. Yeah, we can hear it. Okay. Is it good? Good. The voice? Very good. Very good. Okay. Yes. Now we can. You tell me when we can start. This is like the news. Yeah. What is it called? It's like a press conference. Yeah, press conference. I was gonna tip. Lots of cameras. So we were receiving a lot of calls yesterday. Oh, really? People coming in and asking the same question. So we had to post like we are still investigating this, so we'll let you guys know as soon as possible. That's why we have to post on our Facebook. Yeah. And there's Extra copy. All of them will be given today. Do I have You an? don't Oh, have a slide. no, I don't have a slide or anything. These are just things I printed off. This is just an email I sent yesterday. Shall we start? Facebook လည်းပါတယ်သူကဟိုအဲ့ဒီမှာသူတို့နဲ့ဆက်သွယ်ချင်တော့သူတို့ Facebook မှာလည်းဆက်သွယ်တယ်ဒါရင် share လုပ်ပြီးပါ Shall we start? Okay, I think we're good. All right. Hi, everyone. I'm David Wynn. Thank you very much to the Chin community of Indiana for having us here to talk to you today about Welcome Corps. သူနာမည်ကတော့ခုနပြောသလို David Wynn လို့ခေါ်တယ်။ immigration နဲ့ရှေ့နေပေါ့နော်။ရှေ့နေတယောက်ဖြစ်တယ်။ဒီနေ့မှာဒီ Welcome Court လို့ပြောတဲ့အခုကျွန်တော်တို့ refugee တွေအကူအညီပေးမဲ့အဖွဲ့အစည်းလို့ပြောနေတာသူနာမည်က Welcome Court လို့ခေါ်တယ်နော်။အဲ Welcome Court အစီအစဉ်ကစိတ်ဝင်စားပြီးတော့လာရောက်ပြီးတော့ဒီမှာပါဝင်ပေးကြတဲ့လူအားလုံးကထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိတဲ့အကြောင်းသူအရင်ပြောသွားတာဖြစ်တယ်နော်။ So atu ban Chinmi khalai khaban kai ni kha kha kan ka ban le lai ti ban sau pa te comment ani he David Wing se atu liao amui law firm asini akan drum piak le mi se atu ni kan focus la kan chimding mi khacho welcome program ti mi kong salai mo. So as you all know, last Thursday on January 19th, the Biden administration announced a new program to help welcome refugees from around the world. ဒီပြီးခဲ့တဲ့ January လ19ရက်နေ့မှာ Biden သမ္မတအဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဗောနော်သူတို့သတင်းထုတ်ပြန်တာက refugee တွေပြီးတော့ဒုက္ခသည်တွေဗောနော်ခေါ်ယူခွင့်ဆိုတဲ့အစီအစဉ်တစ်ခုသူတို့စတင်ပြီးတော့အဲ January လ19ရက်နေ့မှာပဲကြေညာတာဖြစ်တယ် So atu kan thai ton mi ti atu kan ngai ngai mi
program he jadi kada athok fisia kanson January ni hai kwa kan athok ni se There are a couple of phases right now to this program. This program is allowing for private citizens, group of citizens and permanent residents to come together, okay, to sponsor refugees. ဒီအစီအစဉ်မှာပေါ့နော်သူကအဆင့်20နဲ့သူတို့ခွဲသွားမယ်ပေါ့နော်ဘာတွေလဲဆိုတော့သူတို့ဒီအစီအစဉ်ကနေပြီးတော့ဘာအခွင့်အရေးတွေရလဲဆိုတော့ပုံကိုတူတယောက်ကနေပြီးတော့တခြားသူတွေဒီဒုက္ခတွေကူညီပေးနိုင်ဖို့ပေါ့နော်ပုံကိုတူတယောက်စီကနေပြီးတော့အဖွဲ့ဖွဲ့ပြီးတော့အဲ့အဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဒုက္ခတွေခေါ်ယူခွင့်ဆိုတဲ့အစီအစဉ်ရှိဖြစ်မယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုအဆင့်20နဲ့သူသွားမှာဖြစ်တယ်ตัววันชิมมีสงคันอป่วยปัญหาเด็กกันหลากหลายมั้งประคันนักอาจจะมาโปรแกรมเหตุกรุ๊ปปัญหาอินเทนซีกรุ๊ปปัญหากันที่ข้ออัตัวสิทธิ์วันชิมมันตัวสิทธิ์ปัญหาที่มาสงคันกันที่ข้อมาค่ะไม่ต้องปุ่มปากอันตัวมีสโลว์กรุ๊ปอินอีกด้วยบุญตัวมีสิทธิ์ไลจะhowนี่ดาสปอนเซอร์บอล how ดาดันสิทธิ์ไลที่เสียกันส่วนซีดีเซนอ่ะจังมีมาดีจนสิเราได้กรีนการ์ดไอเด็กจังมีคะแนนสิ how So today what we're going to do is tell you a little bit about the program, share with you an update, but because this program was just announced on Thursday, there are still certain things that have yet to be announced as far as the process of how to apply and how the process will go, if that makes sense. So in the coming months, our office, along with the Chin community of Indiana, maybe also your churches, will also be announcing more further details. Okay, but we want to at least provide you with some information so you can become prepared, right? You know, maybe you can gather some groups of people anticipating that this will roll out mid of 2023. ခုနပြောရပါတော့ဘယ်သူတွေက sponsor ဖြစ်နိုင်မလဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ citizen ဖြစ်ပြီးသားလူတွေဒါမှမဟုတ်ရင်permanent resident ဆိုတော့ green card ကင်ဆောင်တဲ့သူတွေက sponsor လုပ်လို့ရတယ်။ကူညီပေးမဲ့သူတွေလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့သိစေချင်တာကဘာပြောလဲဆိုတော့အခုကိစ္စကပြီးခဲ့တဲ့ January 19ရက်နေ့မှာထုတ်ပြန်တဲ့ကိစ္စဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ပေါ့နော်။အခုချိန်မှာဘာဖြစ်မလဲဆိုတာတေချာမှုတစ်ခုမှမရှိသေးဘူး။ဆိုတော့ဆက်လက်ပြီးတော့သူတို့အချက်လက်တွေသူတို့ဆက်လက်ပြီးတော့ထုတ်ပြန်သွားဖို့ရှိတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာသူတို့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဗာမြေတားရက်ခံခြင်းလဲဆိုတော့David တို့အဖွဲ့ပဲဖြစ်ချင်း center ပဲဖြစ်ဖြစ်အသင်းတော်တွေကပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အချက်လက်တွေဆက်လက်ပြီးတော့စုဆောင်းမယ်ပြီးတော့ပိုတေချာသွားအောင်ဘယ်လိုပြောမလဲနောက်ပိုင်းကျမှပို့ပြီးတော့တေချာသွားအောင်ပေါ့နော်ဘာတွေလောက်အောင်ဆိုပြန်ပြီးတော့သတင်းချိန်ရပေးမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုစောင့်မျှော်စေချင်တယ်ပြီးတော့ဒီကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်တာပါလဲဆိုတော့ဒီအစီအစဉ်စခဲ့တော့ခင်ဗျားတို့တွေနဲ့အစင်တင်ဖြစ်အောင်ပေါ့နော်ခုကတည်းကကြိုတင်ပြင်ဆင်မှုလောက်ပဲလုပ်ပေးထားနေတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီဟာကတေချာတာကဘာလဲဆိုတော့2023နှစ်လယ်ပိုင်းလောက်မှာအစမဲ့အစီအစဉ်ဖြစ်တယ်နော်อาทาร์ตุกมีอาศัยรวงอ่ะคันที่กันทิวตัวข้อมีขาตัวโลเสจะตัวตุกแต่อาฟังเรามีทิวตั้มปีรวงอ่ะตัวโลเสกันชิมมีปวดแล้วกันที่ไทยตอนหาดึงมีเหตุอิติมหลับหนักลองสวิไลอารักไลมีขาตัวกันมาซีซงอ่ะซีนิซงอ่ะมาชินเซ็นเตอร์เหตุจนจีคันคันฟังเด็กเด่นคันเรียนจนจีกันนิซงหาไล So there's a first phase to this program that has already started. Let me explain to you the first phase. Most likely, you are probably not interested in this first phase. Okay? So the first phase is that you and at least 4 other people, so 5 people total, can come together to create a group, okay, to sponsor at least 1 refugee. Okay? But in the first phase, you don't get to choose who that individual is. The U.S. government already has people in the pipeline of which they're trying to resettle. So in this first phase, okay, if you do volunteer, you will be assigned random people based on, you know, probably language, based on the community of which they have other family members, those sorts of things. Okay, but you don't get to choose who you want to refer through the refugee program. That's the first phase. ခုနကျွန်တော်တို့နှစ်ပိုင်းခွဲမယ်လို့ပြောထားတယ်เนาะအခုလောလောဆယ်ပထမပိုင်းကတော့ခုစနေပြီเนาะစဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတဲ့သူတွေကတော့စိတ်ဝင်စားမယ်လို့မထင်ဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့
ဒီအစီအစဉ်ကပါလဲဆိုတော့လူ9ယောက်ဖွဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဒုက္ခတွေအကူအညီပေးမယ်လို့အဖွဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့လုံးလုံးမရတာပါလဲဆိုတော့ပထမအနေနဲ့ပေါ့နော်ဘယ်သူအကူအညီပေးရမလဲဆိုတော့ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးဒီပထမပိုင်းမှာအစိုးရနေပြီးတော့သူတို့မှစီရင်ရှိပြီးသားနော်အဲ့စီရင်ရှိပြီးသားဟိုမှာခင်ဗျားတို့ကကျွန်တော်တို့အကူအညီပေးချင်ပါလို့နာမည်စင်းသွားပေးခဲ့တော့သူတို့လိုချင်တဲ့လူပဲပေးမယ်ခင်ဗျားတို့ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးအဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမျိုးသူတို့သတ်မှတ်ထားလဲဆိုတော့ဥပမာသူတို့ဘာစကားပြောတယ်ဘာလိုမျိုးလဲဘာညာအစားသူတို့ဆိုရသတ်မှတ်ပြီးသားရှိတယ်သူတို့မှလူတွေရွေးပြီးသားရှိတယ်အဲ့လူတွေရွေးပြီးသားတော့မှခင်ဗျားတို့ကကျွန်တော် sponsor လုပ်ချင်ပါတယ်ဆိုရင်သူတို့ကပေးချင်တဲ့လူပေးမှာပဲခင်ဗျားတို့အမျိုးတွေဖြစ်ချင်မှာဖြစ်မယ်ဆိုတော့ပထမပိုင်းခုစနေပြီဆိုတော့ဟာကိုကလူရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးဘယ်သူမှဆိုအစိုးရသတ်မှတ်တဲ့လူဒါမှမဟုတ်အစိုးရပေးတဲ့သူပဲကိုက sponsor လုပ်ရလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ตัวมันชิมมีคือจะพุ่นนี่จังที่คันกันเฟียนตาสังเกตพุ่นคัดนักส่วนอันทอกสังเกาอาหารเกาเท่านั้นไทยมีคำหันเกาอันทอกสังเกานาเตียนมาเฮมีตำเดียวที่สุกันมาคอมมูนิตี้บอดี้สุกันดูมีแอสเซทแทงไว้แล้วที่มีค่ากันวันรัว how pull the city เสียจน yes อัตุมินงปะงานังมาเฮมินงปะนังปลีเฮกันนี่ฝุ่นเขาอีมานั่นนี่ฝุ่นหนัวคันมินงปะคัดกับ refugee ขันลากโคหนักโนเขาจะนั่นไงจังทอกโคสองสิจังอาศัยเขาหน้าเตียนใจอาดัมที่เสียจนนั่นมานั่นดูมีขัดทีมหนักโนนั่นไงเดียวเราอันมานี่ US โพลอันดับคือ I ready ที่จังมีกันจริงค่ะมาโม่มีจะจินอันไงมีโพลค่ะอ๋ออันนี้โจมา sponsor โจมา refugee ค่ะไอ้เกที่มีอันรัวมีตุคันอันนี้ฟัดหายไรนั่นดูมีขัดทีมหนักโนนั่นไงเราที่มีขัดเขาโม่ so อาทอกสังเขาประคันนักโซนาเตียนนั่นดูมีเสียทางไว้เราที่มีค่ะนอตกระดู It's also been announced as well as the first phase is going to focus on refugee groups in sub-Saharan Africa, okay, where some of the resettlement processes there's been a backlog in regards to that. So we already know that most likely the first phase is not something that is going to be attractive to the communities that we serve. တခုတည်းချာတော့ဘောနော်လောဆယ်ဒီ program ကတူပထမပိုင်းအနေပြီးတော့သူဦးစားပေးတာပါဆိုအာဖရိကဘက်ကလူတွေအရင်တော့ဘယ်လိုပြောနည်းနည်းrefugee ဖွဲ့ကနေပြီးခေါ်ဖို့နည်းနည်းနောက်ကျခဲ့တဲ့လူတွေပေါ့နော်ဆိုတော့ရှိပြီးသားလူတွေပေါ့နော်အဲ့လူတွေပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တေချာတာတခုကတော့ထပ်ပြောချင်တာပါလဲဆိုတော့ဒီပထမပိုင်းခုရှိနေပြီးသားစီစဉ်ကတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာလူမျိုးတွေအနေနဲ့စိတ်ဝင်စားတာဟာမဟုတ်ဘူးကိုကြက်တဲ့ရွေးချယ်ခွင့်မရှိဘူးရှိပြီးသားလူတွေတတ်မှတ်ပြီးသားတွေပဲခေါ်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတော့ဟာတော့တေချာလေးမှတ်ထားစေချင်တယ်အတူအဖွင့်ခဏအကကြောမအလျော်မီဟဲအတမ်ကြောကန်မနီကန်ရောခေါ်ချွာခန့်ချွန်စပ်Sahara ti mi African lai mi kasi ti ma khatom pa ti ara ngai chang mi pol aphak leu mi khan tam ngai chang te ka khan ma pol khan focus an ki ze ka ti lai jo an Sahara de ngai khun mi ne ti khan man chim Okay, I share that with you, okay, so that you understand that you don't have to rush right now and hurry up and sign up and get organized, right? We have some time, okay, to work this out and to work with you in order to make sure that we have good applications and processes for when phase 2 is unveiled, okay? ဆိုတော့ဘာဖြစ်လို့အဲ့ဒါကိုပြောပြချင်လဲဆိုတော့အခုများတော့အဖြစ်အခုပဲစချင်ပြီးအရင်လောနေကြတယ်ဆိုတော့မလောစေချင်ဘူးအချိန်ယူရအောင်အေးစစ်စစ်လေးပြင်ဆင်ပြီးတော့အကောင့်ဆို application ဘယ်လိုအရင်ဆုံး form ရင်တင်ရတယ်နော်ခေါ်ချင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ system မှာပါချင်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ရှောက်လွှာရင်တင်ရတယ်အဲ့ရှောက်လွှာတွေလည်းအရင်အလောတကြီးလို့မှားကုန်နိုင်တယ်ဆိုတော့ပထမအထဲမှာဝင်သွားလို့ရှင်ကိုမလို့ချင်တဲ့လူတွေလည်း sponsor လုပ်ပြီးသွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မလောကြပါနဲ့အေးစစ်လေးအချိန်ယူပြီးတော့ကျမတို့ဒီသူတို့အဖွဲ့ပဲဖြစ်ကျမတို့နဲ့ဖြစ်ပေါ့နော်အေးစစ်လေးအချိန်ယူပြီးတော့ပြင်ဆင်ကြရအောင်ပြီးတော့မှအကောင့်ဆုံးဖြစ်အောင်ပေါ့နော်ပြင်ဆင်ဖို့မလောဖို့သူကထပ်ပြီးတော့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်အတူကန်ဝန်ชิมนักเลยกันเฟียดนักอารมณ์ดีกันสิที่အတူလောเซกันมาhow กันวันนี้หัวตกเจียวหากันตัวส่วนไหลที่มีกันวันพังเจียวหามาเขาจะซีดิ้งสุดเก่าหน้าเต็มคันอတူกันนี่รันตุกเสียกันจนหัดเราเลยหัดเรากันมาเปิดส่วนไหลที่มีกันพันดวงคันดูซาติตูนคันลงซาติตูนคันเราเร่งเต็มกันตัวหาลายที่มีความชิม All right, so for the information you've been waiting for, okay? The second phase is planned to be rolled out mid of 2023. All right? In this phase, U.S. citizens and U.S. permanent residents, okay, may come together to create a private sponsor group and identify and refer
refugees to be approved by the United States Refugee Admissions Program. အခုเนาะကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးစိတ်ဝင်စားနေတဲ့ဒုတိယအဆင့်ပေါ့เนาะဟိုအကြောင်းပြောမယ်ခုနပြောထားသလိုပဲဒီဒုတိယပိုင်းအဆင့်ကမစသေးဘူး2023နှစ်လယ်လောက်မှာစမယ့်အစီအစဉ်ဖြစ်တယ်အဲ့အစီအစဉ်မှာဘယ်သူတွေကကိုကြီးထောက်ပံ့ပေးတဲ့သူတွေ sponsor တွေဖြစ်နိုင်တယ်လဲဆိုလို့ရှင် citizen ဖြစ်ပြီးသားလူတွေဖြစ်မယ် green card ဖြစ်ပြီးသားလူတွေပြီးတော့ခုနပြောသလိုလူ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ပြီးတော့လုပ်လို့ရမယ်ဒါမဲ့တခုနောက်ကြတာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဘသူကူညီမလဲဆိုတဲ့ဟာကိုကြတော့เนาะဘသူကူညီဖို့ရန်တင့်တော်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုတေချာကြည့်ပြီးတော့မှစစ်စစ်မယ်အဲ့မှာပါလဲဆိုတော့ US ဆိုရနေပြီးတော့ refugee တို့သူတို့တတ်မှတ်ပြီးတော့လက်ခံထားတဲ့သူတွေပဲဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီเนาะso atu kan mari kan nga ding mi like kan du ding mi khacho atu kum lai chong a thok te lai so July August chong a thok te khomin mo ma khani tip ning se e ma group khajai da kan silai ti sia kan jom private sponsor group PSG din out te kan stay lai em so mani khan refugee approved sang mo proof lo mi jong atu to paraban fet te ko lai ma kha I team khona no kha kan ngai te lai. Okay. How many of you guys were resettled here as refugees? ဒီမှာပေါ့နော် refugee အနေနဲ့ရောက်လာလို့ဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ Yeah. So I'm also a teacher, so I need some class participation too. Okay. In Hakka, no? Oh, okay. သူလည်းဆရာဆိုတော့နော်သူလည်းလက်ထောင်တယ်ဒီကလူတွေနဲ့အတူတူပါဝင်ပါတယ်ဆိုတော့တက်တည်နေသူလက်ထောင်တာဖြစ်တယ် Mostly, I guess most everybody's going to raise their hand, right? Yeah. If you recall when you were resettled as refugees, right? Most likely you probably here in Indiana went through a group like Exodus Refugee, right? ခင်ဗျားတို့ refugee တယောက်အနေနဲ့ဒီစရောက်တုန်းကအခြေအနေမှတ်မိကြမှာထင်တယ်နော် Exodus နာမည် Catholic ကနေပြီးတော့တာဝန်ယူပြီးတော့ဒီမှာဘယ်လိုနေထိုင်ရမလဲဆိုတာသူတို့ကူညီပေးတဲ့ဟာကိုမှတ်မိတယ်မလား So atu ka clear nak timen to poban to mi ka professor pa kada sibe wa ka chim sibe ta kan sapi te kan tel tum ko ti mi kana banin tel tum be dun hai ronga kan se ani so refugee dir mun intel sidin ha kan rakat te ka os exodus te adang dang program pol ni executive an kan chok sham ti mi chunam banin kan tha ko lai. The easiest way for me to explain this program is that the group of 5 people, at least the group of at least 5 people serve, right, as that welcoming organization similar to Exodus. ဆိုတော့အလွယ်ဆုံးနည်းနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးအလွယ်ဆုံးနည်းနဲ့နားလည်အောင်ရှင်းပြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့ဒီရင်ဆုံးစရောက်တာလုံးက Exodus မဟုတ်ရင် Catholic ကနေပြီးတော့ social worker တွေပေးရမလား case worker တွေပေးရလေသူတို့တွေကဘာတွေလုပ်ပေးခဲ့တယ်လဲအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ထားတဲ့ဖွဲ့ရလုပ်ပေးရမှာဖြစ်တယ်ဘောပါတော့နော် case worker တဘောမျိုး social worker တဘောမျိုးနဲ့ဒီခင်ဗျားတို့ထောက်ပံ့မဲ့ refugee တွေအတွက်အလုပ်လုပ်ပေးရမှာဖြစ်တယ် sponsor dir mun in khan zeda kan tun bo silai ki ze khida kan va mil chut mi silai ti mi sia kan jon exodus group bo kan thai kaun ha de ka zeda an to ati a her nak ko an bo ma nan kal nan kal na ka chu di nan dir mun chut tau ning ti ban to nan her thil pon ti ban to pol ti ma di chun case poker an pek na nan her nak hil te ka an tun bo nan lak ti tha ma ban tuk khan nan ma jong group pa nga nan te ka khan tun bo nan ngai ti mi kha apan chim to So as a result, as the group of 5 individuals, okay, you can come together. So it could be, for example, you and maybe some family members, you and maybe other neighbors or friends in your church. Maybe it's folks even in your neighborhood, your neighbors, right? It just has to be at least 5 people. And they say it has to at least be 5 people because you're supposed to be a welcoming group, right? Not just one person, right? To help people resettle. သူတို့အနေနဲ့ပေါ့နော်ခုနပြောသလိုမျိုး Exodus လိုမျိုးဒါမှမဟုတ် Catholic လိုမျိုးcase worker တွေအလုပ်ကိုလုပ်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အနည်းဆုံး9ယောက်ပေါ့နော်တယောက်ထဲနေပဲမရအောင်အဲ့9ယောက်ကကိုယ့်ရဲ့
အင်းနီနာချင်းနေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဆွေမျိုးသားချင်းထဲကလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တငယ်ချင်းနေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အသင်းတော်ထဲကလူတွေစုပေါင်းပြီးတော့လည်းလူ9ယောက်တစ်ဖွဲ့တာဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့သေချာမမေ့ဖို့ပါလဲဆိုတော့ဒီလူတူတယောက်ကမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီအဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဒီ refugee တွေပေါ့နော်ဒီစစ်ပြေဒုက္ခတွေကိုကူညီပါကြိုးဆိုပါတယ်ဆိုအဖွဲ့လိုက်ကြိုးဆိုမှုဖြစ်ဖို့အရေးကြီးတယ်အဲ့ဒါကိုသူကပြောချင်တာဖြစ်တယ်နော်အဲ့အဖွဲ့ကဘယ်သူနဲ့မဆိုဖွဲ့လို့ရတယ်ဆိုတာဟာZero ada menung pangatan atom jam nani fot hau nak khach awrong abon chimmi se atu hi mi harkan bo na pumpa an kam bo na ti mi long ro nak kha asilem lawen khan okay group in ki secretary long wa kan nak khamon lak ter tu lak taran tu rong zonga khana ka se khawe ma ro ha chuna tom jam na chung khar zong se khaw na unaw zong se khaw chuna hoi kom chuna member po zong te ma khai fon kan in khan menung panga atom jam Once you get together your group of at least 5 individuals, okay, you can then at that time identify and refer a refugee. Each member of the group has to complete a background check. All right, so it's important that if you find a group that those individuals, don't have serious criminal case potentially domestic battery, those sorts of cases, okay? With handguns, maybe cases of sex crimes against children. We don't want to have those sorts of cases, within the group. So 9ယောက်တစ်ဖွဲ့ကိုဖွဲ့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့အဖွဲ့တွေထဲမှာဘယ်သူတွေပါလဲဆိုတာရေးကြည့်ရပါတော့ဘာလို့ဆိုအဲ့အဖွဲ့တွေကဘာလို့ဆို background check ဆိုတာလုပ်မယ်အဲ့လုပ်တဲ့ချိန်မှာအပြစ်မှုကျူးလွန်ထားတဲ့သူတွေဖြစ်သလားဆိုတာတို့ကြည့်မယ်အဲ့ပြစ်မှုထဲမှာဘာကိုတို့အဓိကကြည့်ရဆိုတော့လူတစ်ယောက်အနေနဲ့တခြားတစ်ယောက်ကိုနာကျင်အောင်လုပ်တဲ့သူဟုတ်ပါသလားဆိုတာဟာနော်ဥပမာအနေနဲ့အိမ်မှာမိန်းမတွေကိုရိုက်ပြီးတော့နော်အဲ့လိုမျိုးထောင်နေပါကြဘူးတဲ့လူတွေအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှင်တတ်မှတ်တယ်လူတယောက်အတွက်အသက်အန္တရာယ်ဒါမှဒုက္ခပေးတဲ့လူတွေနာကျင်စေရလို့ဆိုပြီးတတ်မှတ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်လင်ပိုင်းဆိုင်ရာကလေးတွေကိုဥမာမဖွေးမရပြုတ်တဲ့သူတွေဟုတ်ပါသလားဒါမှမဟုတ်ရင်တခြားသူတွေပေါ်မှာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဘယ်လိုပြောမလဲနာကျင်အောင်သူများကိုလုပ်သလားဆိုတဲ့ဟာပေါ့အဓိကတော့လေအဲ့ဒါကိုသူကကြည့်မယ်ဆိုအဲ့ background check on ဖို့လိုတယ်နော်มาปังงานนี่สมเตติกไหนนี่ฟุตเตติกกันเท่าได้มากรุ๊ปสองกันเอาไลน์ที่มีค่าเป็นปีเดลัยอารมณ์จะ background check คันตัวเดลัยเย่ background check ชัวอันชักติกกันอัตุเนบียเคสปินตุกทีมปินตุกมีเตียนหามาดิฉันสร้างตุกมีเตียนหาไงนี่เสียกันจนอองแทงไว้เราจะทีอัตุเนบียมีฮาร์นักมาเป็นมีเตียนหาจนคือเชื่อมน้ำที่จะกติไลโซไม่เท่าบางสิ่งมันตุกเตียนหามันตุกเคสไงมีเตียนหาจนนูปีทวักวดหักเชียอามันเล่าในเงินนูดอามันเล่าในตัวเรามีเตียนหาเคสอะไรมีปวดกันโซอันนั้นกลุ่มสวะคันเตะคันดูทางไว้แล้ว The group will also have to complete a training. Only one individual from that group has to go to the training. All right, and then the group has to submit a welcome plan. I'll talk a little bit about the welcome plan in a little bit, but those are basically the 5 different things that it's going to be that are key points. Okay, and I'll repeat them real quick. All right, there's a group of at least 5 people who are U.S. citizens or legal permanent residents. You can then identify and refer refugees to be approved. 3, they have to complete background checks. 4, somebody in the group has to complete the training. And 5, they have to submit a complete welcome plan in regards to how they're going to help the refugee or the refugees, right, be welcomed in the community. A question like when you say identify is like the refugees from somewhere else? Yeah. Okay. Who's they going to sponsor, right? They have the choice to choose who they want to refer. All right. ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ခုနထပ်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခု9ယောက်တစ်ဖွဲ့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေဆက်လုပ်ရမလဲဆိုတော့အဲမှာ background check ကသူပါတယ်เนาะ9ခုအနေနဲ့သူပြောထားတဲ့အရေးတကြီးပေါ့เนาะဆိုတော့ပထမအနေနဲ့လူ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ citizen ဖြစ်ရမယ် green card ဖြစ်ရမယ်အဲ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒုတိယအနေနဲ့ဘယ်သူကို sponsor လုပ်မလဲဒီချိန်မှာတော့ဘယ်သူကိုက
ထောက်ပံ့ချင်တဲ့သူရွေးချယ်ခွင့်ရှိပြီเนาะဘသူ့ကိုထောက်ပံ့မလဲဆိုတာလာမယ်ပြီးတော့တတိယအနေနဲ့အဲ့ထောက်ပံ့ပြီးလို့အဲ့9ယောက်ထဲမှာအကုန်လုံး background check လုပ်မယ်เนาะလုပ်ပြီးတော့မှတယောက်ကတော့အနည်းဆုံး training တက်ရမယ်သင်တန်းတက်ရမယ်ဒီလူတွေကိုဘာတွေလုပ်ပေးရမလဲဆိုတော့ training ကိုတက်ရမယ်ပြီးတော့နံပါတ်5အနေနဲ့welcoming planning လို့ခေါ်တယ်ကြိုဆိုတဲ့အနေနဲ့ဘယ်လိုသူတို့ကျွန်တော်တို့ကြိုဆိုမလဲဆိုတော့အစီအစဉ်ဆွဲရမယ်ဟုတ်ပြီเนาะကိုကဘယ်လိုသူတို့ဒီအဖွဲ့တွေဘယ်လိုမျိုးနည်းနဲ့ကြိုဆိုပါမယ်ဆိုတော့အစီအစဉ်မှာဆွဲပေးရမယ်ဆိုတော့ငါခုเนาะပထမအနေနဲ့9ယောက်တစ်ဖွဲ့မယ်ဖွဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဘသူ့ကိုခေါ်မယ်ဆိုတာရှာမယ်ရှာပြီးသွားလို့ရှိရင် background check လုပ်မယ်လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီ9ယောက်ထဲတစ်ယောက်ကသင်တန်းတက်ရမယ်သင်တန်းတက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီအဖွဲ့ကကျွန်တော်တို့ဒီလူတွေဘယ်လိုကြိုဆိုပါမယ်ဆိုတော့အစီအစဉ်ဆွဲထားရမယ်ဟုတ်ပြီเนาะ Identify and refer. Okay. So ma group that umte tika khan to I heard ngai mi phun ngan umte lai mo pakhat na ka chon minong panga atom jam na si how pan hi na ka chon na ni team khote atu kan ti ban to khat approve chia mi mo ma di chon pathum na ka chung background check khan zapi te minong panga ning khan background check khan an on how ma di chung pali na ka training khan an kai te lai nan zapi ten kai how lai lo minong pakhat long ni khan akai how lai ma ka certificate in pek te lai zai chan da kai how tin pu ka chom ri kan thai lo te ma di chun panganak adok nak pi ka zai da CTC khan chon ma welcome plan ti mi kha application ban to kan ti ha mo pom ban to kan ti ha mo ma khot ti how lai mo ma phun nga kha to te ding ste lai. Okay, so here's probably a question, right? Is what is the financial commitment, all right, to sponsor? And the financial commitment of the group is $2,275 per refugee, right? $2,275 per refugee, meaning that if you are planning on sponsoring a family of 4, you take $2,275 times 4. And that's how much that group needs to show. So ကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ဆင့်အနေနဲ့ဗာကြောင့်ပြောမယ်ဆိုတော့ငွေရေးကြေးပေါ့နော် sponsor လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖက်ဆံဘယ်လောက်ရှိရမလဲဆိုတဲ့ပုံမှာကျွန်တော်ဆွေးနွေးတော့မယ်သူတို့အနေနဲ့သတ်မှတ်ထားတာက refugee တယောက်ကိုအကူအညီထောက်ပံ့ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်2285နှုန်းနဲ့သတ်မှတ်တယ်ဆိုတော့မိသားစုတစုထောက်ပံ့မယ်အဲ့မိသားစုထဲမှာ4ယောက်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့2285ကို4နဲ့စားမယ်ဟုတ်ပြီနော်9ယောက်မိသားစုတစ်ဖွဲ့ဆိုလို့ရှိရင်9နဲ့စားမယ်အဲ့ဒါဟာအကုန်လုံးကိုဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ကနေပြီးတော့ဒီလောက်ပတ်စံရှိပါတယ်ဆိုတော့ပြနိုင်ရမယ်ဟုတ်ပြီနော်ကိုကူညီပေးမဲ့သူတွေက refugee တယောက်ကို2285နဲ့သတ်မှတ်ပြီးတော့ဥပမာ10ယောက်ကူညီမယ်ဆို2000ကျော်ကြမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံမျိုးနဲ့ภายซาเลยกองทุนเปิดใจคันเตจูเสียจนใจจัดตับภายซากันเงินเขาที่เป็นตัวค่ะ question มาอาศิคันจนsponsor เดนิคันมินุงปักขัด refugee มินุงปักขัดอาคันท้องนี่และเจ็ดนี่และส้มซีรีและฟังงานแต่คันเปียกของเขา so ฟองทางคันจนมินุง refugee ปักขัดท้องนี่และเจ็ดทุ่มฟองทางค่ะเคจะกันอาศินเตนิเงินเฉียบยาเขาที่เขาสิเขา cash สิเราเลยมั้งcash กันทิ้งค่ะมั้งso ทุกนายก็วันเท่านี้ก็จะได้ CTC จนมากรุ๊ปปักขัดนี่คันมา sponsor กรุ๊ปปักขัดนี่คัน refugee เขาประเทศจะอัลลักข้อที่มีค่ะก็วันเท่านี้สิที่การเห็นมาค่ะกรุ๊ปปักขัดนี่คันตั้มปีดูจัดปุ่มค่ะ refugee ค่ะหลังข้อสิเขา sponsor นี่ค่ะคันที่ทีมหลังข้อสิไม่น้องปักขัดแทงล้อสิเราอินสงครามปักขัดแทงล้อสิเราตั้มปีที่นั่นค่ะสิมั้ง So can I just add that one ခုနတို့ထပ်မိလိုက်တာကအဲ့ဆိုဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့အဖွဲ့အနေပြီးတော့လူပနေရောက်ကိုအကူကြီးထောက်မှတ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတော့မြေခွန်းတို့မေးတဲ့အချိန်မှာအကန့်အသတ်မရှိဘူးခင်ဗျားတို့ဖက်ဆန်တက်နိုင်ရင်တော့အယောက်100လည်းရတယ်အယောက်20လည်းရတယ်30လည်းရတယ်ဖက်ဆန်ခုနပြောသလိုတယောက်ကို2285ကိုကိုကရှိထားတယ်အဲ့ဟာနှုံးနဲ့ဘယ်နှစ်ယောက်ကိုကကူညီနိုင်မလဲဆိုတော့ပုံမှန်မူတည်မယ်နော်ကန့်သက်ချက်မရှိဘူးဘယ်နှစ်ယောက်ကူညီနိုင်လဲဆိုတော့David, how many people can you sponsor by one group? As much money as you have. As long as you have the money. Yeah, as of right now, there doesn't look to be as any limits, right? So if the group of 5 people have $1 million, right, then they can create a private sponsor group that can sponsor however much $1 million divided by 2275 is, right? I think it's really important in regards to the financial support and then their detailed welcome plan on how they're going to be able to welcome all of those people, right, into the community.
ခုနသူမေးတာပေါ့နော်လူဘယ်နှစ်ယောက်ကန့်သက်ရှိလားဆိုတော့ခုနကျွန်တော်တို့အကန့်သက်မရှိဘူးဥပမာကဒေါ်လာ3သိန်းရှိရဆိုလို့ရှိရင်အဲ့9ယောက်ဖွဲ့က3သိန်းရှိရဆိုတော့အဲ့ရှင်3သိန်းကို2285နဲ့စားလိုက်ဘယ်နှစ်ယောက်ခေါ်လို့ရမလဲအရေးကြီးတာကဒီခေါ်တဲ့သူတွေကိုတာဝန်ယူနိုင်သလားခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးပုံစံနဲ့သူတို့ကိုကျွေးဆိုးမလဲဆိုတာပဲအရေးကြီးတယ် so tu nai biar kan pun Chinmi dia kan menok tham dia tu sete so group pakhat ni sponsor group pakhat ni khaminong pa zat da kan lakho na ti ni khan awanra atu ban Chinman to khan limit out lo ti athune bia minong panga khan ni group ting khatin na phasa khawangai lo ma nang tu zat pau kha minong ni minong pakhata thong hi la zathum thong cha chumo ma cover coding mi zat pau khan nan out kho ti na khase achu ba tu apapi ngading mi chom atu point panga to a how mi po kha nan thlet matin lo ma di chon zaitin da nan don hai lai zaitin da nan zakati lai chon nan chok thap ha lai ti mi kha apapi ti lai mo Okay, so I think this is a good time to talk about the welcome plan a little bit. Okay, you all don't need to go back home and pull out your laptops to create a detailed welcome plan, at least at this point, right? All right. But as a group of 5, if you think about it, okay, if you've got a group of 5 and you've got $1 million, most likely your group of 5 is going to have some challenges sponsoring, 100,000 people. I don't know how much that divides into, right? But if your group of 5, right, comes together with, let's say $12,000, then you're able to sponsor, right, maybe help 5 people. Right, get adjusted. So I think that's, you want to think about what's realistic for your group. So your group might be, maybe it is your church, right? And you guys find ways in your church to divide and help, maybe 100 people resettle, okay? It might be, right, the Chin community, right, gets together. I don't know, right? But I think what you want to do is when you think about your welcome plan, all right, that you think about the resources that you already have within your community, all right, because you have to help with, for example, housing, employment, transportation, education, all of the resettlement aspects of refugee resettlement. So you will want to look at, and maybe this is where you and the Chin community, right, can collaborate, right? Look at the resources here at the Chin community, right? You might also want to look at other companies like Indie Staffing and things like that around the community in regards to employment placement, right? And we could probably think of a template welcome plan that works really well for the Chin community and the Burmese community, right, where we have some of these things already identified within our community. Does that make sense? Yep. ကျွန်တော်အနေနဲ့ပေါ့နော်အခု welcome plan လို့ပြောရဲဘယ်လိုကြိုးဆိုမလဲဆိုတော့အစီအစဉ်အကြောင်းပြောရအောင်နော်ဆိုတော့အဲ့လိုပြောလိုက်လို့အိမ်ကိုပြန်ပြီးတော့ laptop တွေပဲဆွဲပြီးတော့ကိုကအစီအစဉ်ဆက်ဆွဲစီချင်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ခုကစဉ်းစားစီချင်တာပေါ့နော်ပထမနေ့ခုနကကျွန်တော်ပြောသွားတာအရင်ရှင်းလို့ထင်တာဥပမာ Exodus တို့ Catholic Charity တို့ကနေပြီးတော့ဒီခေါ်တော့ကအလုပ်ရှာပေးတယ်မလားအိမ်နေထိုင်ဖို့တွေစီစဉ်ပေးတယ်မလားပြီးတော့ကားတွေပါ appointment တွေပါသွားဖို့ကားတွေပါစီစဉ်ပေးတယ်လीနော်အဲ့ဒါမျိုးအားလုံးကိုဒီလူ9ယောက်ကလောက်အောင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဥမာအလူတင်းတော့တစ်ခုအနေနဲ့အရောက်100ကိုတာဝန်ယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထည့်တွက်ရမှာကသူတို့အိမ်ငှားပေးရမယ်သူတို့အလုပ်မလုပ်နိုင်သေးသေးအိမ်ငှားပေးရမယ်အလုပ်ရှာပေးရမယ်appointment တွေပဲသွားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကားနဲ့မောင်းပို့ပေးရမယ်ခလေးတွေပဲအကြောင်းတက်ဖို့စီစဉ်ပေးရမယ်ဥမာ work permit တွေရှောက်ပေးရမယ် green card တို့ဘာလို့ရှောက်ပေးရမယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုပေါ့နော်ဒီအဖွဲ့ကနေပြီးတာဝန်ယူရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မို့ခုကလေးကစပြီးတော့စဉ်းစားစီချင်တာဥပမာကျွန်တော်တို့ဒီ community ထဲမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းဝိုင်းထဲမှာဘေးဟာတွေနေနဲ့ကျွန်တော်တို့မှာရှိပြီးသားလဲဥပမာချင်းစင်တာကဘာတွေလုပ်ပေးပြီးသွားပြီလဲချင်းစင်တာဘယ်လိုမျိုးကူညီနိုင်လဲ Indie Staffing ကဘာတွေကူညီနိုင်လဲဆိုတော့ဟောကြည့်ရမယ်ဥပမာအလုပ်ရှာပေးတဲ့အဖွဲ့ရှိရဆိုလို့ရှိရင်တို့တွေနဲ့ဆက်သွယ်ဘောနော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီ9ယောက်ကကျွန်တော်တို့ကဒါလုပ်ပေးပါမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာထည့်တွက်ရမှာဟာတွေကအဲ့လိုမျိုးအိမ်ငှားပေးရမယ်ဆိုတော့ဟာတွေကိုကလုပ်ပေးနိုင်မလားအလုပ်ရှာပေးနိုင်မလားကားမောင်းပြီးတော့တို့လိုတဲ့နေရာအကုန်ပို့ပေးနိုင်မလားဆိုတော့ဟာတွေထည့်တွက်ပြီးစဉ်းစားရမယ်အဲ့လိုစဉ်းစားတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်အဖွဲ့အစည်းတွေဘယ် company နဲ့အတူတူလက်တွဲမလဲဘယ်အသင်းတော်နဲ့လက်တွဲပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဟာကတေချာစဉ်းစားထားဖို့တော့ပြောချင်တာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့ဒါကိုကြိုဆိုတဲ့ plan လို့ပြောရချင် welcoming plan လို့ပြောမှာဘယ်လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကြိုဆိုမလဲဆိုတော့အစီအစဉ်ဆွဲတဲ့နေရာမှာပါတဲ့ဟာတွေသူပြောချင်တာဖြစ်တယ်
so apa pingai ni kerja group in kan tika lem mah kan tip nak tika kan dua ding hak so andak phak in thum chung kha zaitinda kan bob halai zaitinda kan chok tham halai ti mi kha kwat ten hawlai sumo so kan kwat ti mi kha plan kan swedan ka ampi tok te lai okay example sia kan chon chin center tohin pakhat khat play kan sway sia kan chon an mani kan connection an ngai di jang sumo okay in the staff ti ban tok pon ni kan rian tuan nak lai thon pe dan kan bob lai right rian ten hai du nak denga alam kau ti ban tok mo ma di chon ani chin center ngai phone mi cho ngan dam nak lai he pe lai si jong tam ti he pe lai an ngai chomo ma ti kaมาถ้าทุ่มสงครามจะติดละกันเป็นเลยอยากหาอะไรที่มันตกกับเพลนคือท่าเดียนสวยที่เขามาแต่กันนั่งมาปุ้มปากหลอกเหมือนคันไม่น้องกรุ๊ปนั่นสงครามนั่นอุณาวให้นั่นติ๊กสงอ่ะนั่นนี่กรุ๊ปติ๊กสงอ่ะคันมาคันนั้นรัวดิเจ้าเขาจะติดละเรียนนักกอล์ฟอยากไล่จะติดละงานดำหนักดิ้งจากอินชัวเรนซ์โอนให้ไปได้จะติดละนั่นติดหลับอยากไล่ที่บรรทุกมาดิอาเซียนกายหนักดิ้งจากนั่นติดหลับอยากไล่อารมณ์ไอ้ที่ดินไอ้อินอารมณ์เยอะแต่คันนั้นมาดิตัวจะเตะถ้าทุ่มสง90 days ที่นี่คันนี้มาขจุกนั่งมาด้วนโบบักสิตินักเสียมาเห็นตัวชุนิจงในวันชับทันเตลัยถ้าไม่มีประคัดเดียวเดียวจอมใจได้สิเตลัยเสียจนไม่ได้เคยที่เป็นตุบอลจนเจ้าจะบอกหนักขจุอันงัดตีไล่โมมาขจุပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ခု refugee ရောက်လာတဲ့ချိန်မှာ Medicaid ဘိုင်းက food stamp ဘိုင်းကရှောက်ပြီးရလေနော်အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးက3လအတွင်းတော့အစိုးရနေပြီးတော့သူကပေးထားတယ်မလားအဲ့အတိုင်းပဲဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့ Medicaid ရှောက်ပေးတာတို့ food stamp ရှောက်ပေးတာတို့အကုန်လုံးကတော့ဒီ9ယောက်ဖွဲ့လောက်ရမှာဟာဘူးသူပြောချင်တာဆိုတော့ခုနကျွန်တော်ထပ်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ9ယောက်တစ်ဖွဲ့ထားတဲ့အဖွဲ့က social worker သဘောမျိုး case worker သဘောမျိုးကိုသူကလောက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီလူရဲ့တိထားရမယ်သူတို့ရောက်လာတဲ့နဲ့ဘာလိုအပ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဘာရှောက်ပေးရမလဲအဲဆိုပဲအလုပ်ဘယ်လိုရှာပေးရမလဲအိမ်ဘယ်လိုညှားပေးရမလဲဆိုတော့အကုန်လုံးကိုကဒီ9ယောက်ကတိထားဖို့လိုရလို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော် Okay, I think it's probably a good time to take questions. Yeah. So Okay. So အခုတော့ကျွန်တော်မေးစရာအခုနကျွန်တော်ပြောပြီးသားတဲ့အထက်မှာကိုတိချင်တာတွေကိုမပါသေးဘူးဆိုလို့ရှင်ပေါ့နော်လောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်စီမှာရှိတဲ့Yeah, that's yeah, we can do that. ကျွန်တော်တို့ဒီ Facebook ကနေလည်း question တွေအများကြီးလာတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ပေါ့နော်အခုလောလောဆယ်တော့ဒီမှာလူရှိရလူဦးစားပေးမယ်နော် online ကလူတွေဆက်ပြီးတော့စိတ်ရှိတဲ့ရှိတွေနားထောင်ပေးပါပြီးတော့ဒီကလူတွေမေးတဲ့ဟာကိုဒီ Facebook ကနေမေးတဲ့မေးခွန်းတဲ့အဖြေပါပြီးသားလည်းဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီထက်အရင်စုံစမ်းလိုက်မယ်နော် So let's start the question with the in person people and then in person people ဘာလို့ကျွန်တော်မေးကြည့်မယ်အမ2200နဲ့95ချက်က welcome money လာအပလူပါပြလဲရတာက 2275 is it welcome money or what is it for application fees No, you know, it's just to show that you have financial capability to assist the individuals with resettlement. It's not clear whether or not, you know, that money is supposed to go to them. It's not clear whether or not, it's just, for example, many of you might have already petitioned for family members, right, to immigrate to the U.S. And as part of that process, you have to show money that you can support them, right? In this case, right now you only have to show $2,275 for each refugee. It's not like you have to pay it. You just have to show that you have that capability to financially support them if they were to need it. Does that make sense? မေခွန်းပါလဲဆိုတော့ဒီ2285က welcome money ဆိုပြီးတော့ဒီ refugee တွေကိုပေးရမှာလားဆိုတဲ့ဟာသူကမေခွန်းမေးရဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ David ကဖြေသွားတာပါလဲဆိုတော့ဒီ2285ဆိုတာကခင်ဗျားတို့အနေနဲ့လူတစ်ယောက်ကိုထောက်ပံ့ရင်ဒီလောက်ကုန်မယ်ဆိုတော့ကုန်ကြစေသူကတွက်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့အနေနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့မှာ2285ထောက်ပံ့နိုင်ပါလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာခင်ဗျားတို့မှာငွေရေးကြေးရေးနဲ့လူတစ်ယောက်ကိုထောက်ပံ့နိုင်တဲ့အနေထားရှိတယ်ဆိုတော့တက်တည်ပြရုံပဲ
ဒါပေမဲ့မတေချာသေးတာကဒီ2000ကျော်ဒီလူတယောက်လာ2000ပေးရမှာလားဒါပေမဲ့ဘယ်လိုမျိုးနေရာမှာဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတော့ဘာမှမတေချာသေးဘူးဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့မိဘတွေကို green card နေနဲ့ခေါ်တယ်ဒါမှမဟုတ်မိန်းမယောက်ျားအဲ့လိုခေါ်တဲ့လူတွေရှိခဲ့တော့တေချာတာကခင်ဗျားတို့အနေနဲ့လူတယောက်ကိုကိုကြီးထောက်ပတ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတော့တက်တေအနေနဲ့ဝင်ငွေပြရတယ်လေနော်အဲ့လိုမျိုးသဘောမျိုးပဲအာမခံချက်ကျွန်တော်တို့ကလူတယောက်ထောက်ပတ်နိုင်တယ်ဆိုတော့အာမခံချက်သဘောမျိုးပြဖို့ပဲဒါဘာမှမတေချာသေးဘူးဘယ်လိုသုံးမလဲဆိုတာတော့ အစိုးရကိုပေးဖို့မဟုတ်ဘူးပေါ့ So you are not going to give it to the government this money? No. We just have to show that that group of Just show 5 money, I guess. has that money, right, in a bank account available to help support. Now, sorry. Now, မေတခွန်းခုရှိသေးတာအဲ့2295အစိုးရကိုပေးရမှာလားဆိုတော့မေခွန်းပေါ့နော်ကျွန်တော်ဖြေသွားတာပေးရမှာမဟုတ်ဘူးပြဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်တော်တို့မှာလူတယောက်ကိုကူညီနိုင်ဖို့ဖက်ဆန်ရှိပါတယ်ဆိုတော့တက်တည်ပြရုံပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလေးကိုတေချာရှင်းလင်းစေချင်တယ်တော်လေးဟာခါလို့ရင်ပြောရအောင်နော် အတူဘန်ဟောဒီခါစေတစီတီစေဆိုမှာထုံးနီလဲဇက်နီလဲစုံစီလဲဖန်ငါဟဲဇိုက်ကြတဲ့စီလိုက်ဒီမေခစီကောအမအဇိုက်ရောငါတပြကန်ဟာတင်အစီယကန်ဆွန်အဘပီဘီခဆို cash in ဟင်းပြတိဟောက်လိုက်မို့ bank statement တိဘန်တုပေါ်ခချစလောမနီဟင်းဇိုက်ဒါအချိနာတိစီဆွန်အော်အမ sponsor နာဒီစာခင်ဖိုင်စာကငိုက်ကိုမအဇက်တတူအရောဆိုထထုံဆုံခနငမတာဝန်စစံဆိုမတကမထထုံဆုံတဲ့ခါคีเซกเตลัยจ่อคี pocket money มารวงคันมันคันดุเตะกะคันอันมาได้รอันมันเปียกหาไรมอ government มาปอนี้จะทินดาให้สภาอันหลักเตลัยที่จะเฟียงอีกแล้วนาเตนมาคันจ่อ cash อันนั้นเปียกที่หาไร Okay, so here's a little bit more clarification, right? Okay, so the 2,275, okay, it's not like it's not a direct cash support to the refugees, right? You're only showing that you have money in order to help those individuals resettle. Maybe, for example, you use that money to help put down a security deposit on an apartment, right? So as part of that 2,275, maybe you have to put down 300 for a security deposit for an apartment, right? Maybe you have to, pay some fees, okay, in order to work permit application maybe. Well, sorry, no, it's not included. Yeah, sorry. like it's part of the refugee resettlement, right? Maybe you have to pay some fees to the employer where they're going to start working. Maybe there's a medical fee, right? And if you think about it, refugees, when you understand this, right? When you come here, you don't have any cash in your pocket, right? At least U.S. dollars, and so the sponsors would use that 2,275 to help the individuals get started in their life. Might be security deposits, might be a taxi ride to the hospital, it might be food, right? Might be to get some bedding or clothing, just those sorts of things. Does that make sense? You don't give the refugee 2,275 and you don't give it to the government. You hold on to it to help support whoever you're sponsoring. ဒီ2295ကိစ္စပဲကျွန်တော်အိမ်မှာပဲရှိသေးတယ်เนาะဆိုတော့ဒီဟာကဒီ refugee ကိုပေးရမှာလည်းမဟုတ်ဘူးအစိုးရစီမှာလည်းပေးရမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့3လသူတို့အခြေမကြခင်3လအတွင်းမှာကိုကတာဝန်ယူရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့လိုအပ်တဲ့နေရာမှာသုံးဖို့ကျွန်တော်တို့မှာသူတို့ထောက်ပံ့နိုင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပဲတက်တည်ပြဖို့ရှိထားမှာဖြစ်တယ်ဥပမာအိမ်ငှားပေးပြီးတော့ deposit ပေးတာမျိုးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဈေးဖို့3လလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ် pre-book ကဝယ်တာတို့အိယာတို့ဘာလို့ဝယ်တာအဲ့လိုမျိုးကိစ္စတွေပေါ့နော်သူတို့လိုအပ်တဲ့မှန်သမျှကိုကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ထောက်ပံ့နိုင်ပါတယ်ဆိုပြီးတက်တည်ပြဖို့အတွက်ကိုဒီ2295ကိုရှိပါတယ်ဆိုတော့show money သဘောမျိုးနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မှာဒါထောက်ပံ့နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာပတ်စံရှိပါတယ်ဆိုပြဖို့ပဲဆိုရအောင်လည်းပေးရမှာမဟုတ်ဘူး refugee လည်းပေးရမှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အတိအကျတော့ကျွန်တော်တို့မသိသေးဘူးနော် so to pate te phone ni kha kan bani pia kan deu sala kan bani first was second kan ngai kem teo lo to nai catch ba kan pe khaw ka ti mi ka selem lo mo an da phak te ka khan phai sa je athong ni la jan ni la som siri la fanga ka jan ni ken kau lai nam mani ri en na ten khan ma kha kha sung nam pe te khon ha na ten cash nam pe lo ham thana khan an ma cha nan man na kha thong ni la jan ni la som siri la fanga ka si how ti nak se for example an permit manati deposit akan mo ma thong khat manan sia si lo la adang thong khat atang mi kha
adang an ma cha nan to mi pol kha ma song kha thong ni la za ni la so che thong ga tan so dan ni develop power kina It's only 90 days. Yeah. So your obligation is only for 90 days. Okay. All right? Your obligation is only for 90 days. So it's not like you have to be sponsoring them for years. It's only for 90 days. It's important for you to know, though, okay, while your obligation is only for 90 days, there are groups in the city that are able to assist them right after resettlement. All right, so for example, Chin Community, you're all familiar with that, right? The Immigrant Welcome Center downtown. There's other, organizations that can help them pass the 90 days of resettlement. ခုနထပ်ပြောရပါလဲဆိုတော့တာဝန်ယူရမယ်လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်တစ်နှစ်လုံးတာဝန်ယူရမှာမဟုတ်တော့3လပဲဆိုတော့ဒါမဲ့အရင်အရေးကြီးတာပါဆိုတော့3လပဲတာဝန်ယူရမယ်ဆိုပြီးပြစ်စလက်ကသူတို့ထားလို့တော့မရဘူးလေနော်ဆိုတော့အဲ့မှာကိုက3လတာဝန်မယူနိုင်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့သူတို့ဆက်သွယ်ပေးရမလဲဥပမာကျွန်တော်ချင်းစင်တာလိုမျိုးဥပမာလွယ်နေပြောသူတို့အလုပ်တော့ရှာပေးရမယ်လေဆိုတော့သူတို့အိမ်လာခပေးလို့ရအောင်အဲ့လိုမျိုးဆိုခင်ဗျားတို့အလုပ်မရှာပေးနိုင်လို့ရှိရင်ချင်းစင်တာလိုမျိုးလားဒါမဲ့ indie staffing လိုမျိုးလားဒါတခြားအဖွဲ့အစည်းတွေဒီမှာကူညီတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေရှိဥပမာ welcoming center တို့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးနဲ့ကိုကဆက်သွယ်လုပ်ပေးရမှာပေါ့နော်သူတို့ဒါမဲ့3လအတွင်းမှာကိုကကူညီတယ်ပြီးတော့အဲ့လိုပြစ်စလက်ကတော့မလုပ်စီချင်ဘူး so I was just telling them don't ignore them after an patika san ma group nan ummi ni khan thum cha pe rong kha ke je ka te lai cho aten khan tun bo pek nan se thum nu kha cho je adang dang ti group adang dang refugee abom tu na khatam pin ko ta ka khan an ma jong kha tun bo kha hloi kho se ko aten thum kha na ma ta se mo. So I think what we should probably do, we'll do a couple more questions, and then I think what we should probably do is maybe on the Facebook, maybe come up with like frequently asked questions. We can record it. Otherwise, I think based on the Facebook, we might be here all day. Yeah, true. Second, I have a question. Oh, yeah. ကျွန်တော်တို့ခေါ်ရဲဆိုရှင်ခေါ်တဲ့လူတွေက UN ကကန်ရတယ်လူရှိရပါလားဒါမှမဟုတ်တခြား passport ဘာမှမကန်တဲ့လူတွေခေါ်လို့ရသလားဆိုတာတော့မသိဘူး So question is like when you identify the refugees, what are the criteria? Yeah, that's a good question. That's a good question. So, okay, in phase 2, they're allowing the private sponsor group to identify and refer the refugees for approval through U.S. refugee admissions program. All right, we don't exactly know, right, what the eligibility criteria is. Currently, all right, the way U.S. RAP works is that it takes different priorities even through UNHCR. So my recommendation probably at this point is if anybody can register for UNHCR, you just register for UNHCR. Does that make sense? But I'm hoping that as the months go by, we'll have more information in regards to what is the criteria and eligibility for a refugee. Because traditionally, technically a refugee cannot be living in their home country. Does that make sense? All right. There is a clause that allows the U.S. Embassy to identify certain people in their home country that qualify as refugee, but that's a very small percentage of folks. So we don't know yet, okay, as in regards to that specific detail, but hopefully there would be more information in the coming months. ကျွန်တော်တို့အလွယ်နည်းနဲ့ဖြေရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်မေးခွန်းပါလဲဆိုတော့refugee လို့ပြောတဲ့နေရာမှာ UN ကကင်ပြီးသားတွေလားဒါမှမကင်ရသေးတဲ့လူတွေခေါ်လို့ရလားဆိုတော့သူကမေးတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ David ကနေဖြေသွားတာပါလဲဆိုတော့refugee လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာမြန်မာပြည်က refugee ပြောမြန်မာပြည်မှာနေလို့တော့မရဘူးလေနော်အနည်းဆုံးကတော့သူတို့တခြားနေရာမှာ refugee ဆိုပြီးတော့အတိမပြုတ်ထားအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုကနေပြီးအတိမပြုတ်ထားတဲ့သူတော့ဖြစ်ကိုဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုအတိအကျဘယ်လိုဖြစ်ရမယ်ဘာညာဆိုတော့သူတို့မှမသိသေးဘူးဒါပေမဲ့တေချာတာတစ်ခုကလောလောဆယ်ကတော့ UNHCR ကနေပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ refugee အဖြစ်သူတို့ခံယူထားတဲ့သူတွေပေါ့နော်အတိမပြုတ်ထားတဲ့သူတွေတော့ဖြစ်ရမှာပေါ့နော်အဲ့လိုပြောလို့ကျွန်တော်သိရတယ်လို့အဲ့လိုပြောလို့လဲခုကမြန်မာပြည်ကနေထွက်ပြီးဟို refugee သွားလျှောက်ပါလို့တော့မပြောစီချင်ဘူးဘာလို့ရှိပြီးသားလူတွေလည်းအများကြီးရှိပြီးသွားပြီဆိုတော့လေနော်ဒါမတေချာအဲ့လိုမျိုးလည်းမဖြစ်စေချင်ဘူးပေါ့နော် So David, yes, what happened like people are like trying to leave the country and like to apply for refugee status right now, so maybe we are not encouraging that,
that No. because there are already enough refugees Right, in right, right. Malaysia. No, we don't want to Yeah, encourage that. no, I think people need to stay yeah, place. yeah. That's what I'm like trying to say. I don't encourage people, new refugees, to go and apply for the new refugee status. But So here, yeah, identified and they can register, or we can choose from the approved refugee phase 2. Potentially, if people have been approved, yeah. Yeah, I think so. So new. จะมีค่าอามาคันกันมากันมีบุคคลกันกฟ้ากันนี้อาจารย์ปีกันเช่นกันเนตีเทียบกันตัวนี้อามาคันอะไร a group of Khatnan. So he said they all are refugees. Let me explain the first question Okay. first. Hai chung ko lama hai ko chung chung lama. David. So tonight they His question was, they are like maybe 5 family members who are citizens. And they be one group. So abon le da na khan jai si ki session approve chia mi jong khan kan team khawh na. So refugee na ringa khen ki naram khana chwa ta khau chumo narama ka ina ko umgam ti lo ti ruwa khan naram dang na chwa ta mi de cho the see how He was saying, like, can you define what the 5 people means? Group of 5 people. So who are like, can we identify them? Maybe. How can we identify the 5 people? They just Any volunteers could be. Yeah, I think we already talked about neighbors. So Delhi India Malaysia timi po jong kha idea di ko mo ram so ki jong sa khana nga to asubel te so approve chia mi jong khan na team khau approve nak ding khan UNHCR like ama refugee approve ko na ding khan I mean khalu the register there jong kha pom chia mi si how That's it. Sirwa. Yeah. Okay, Refugee pom pom chia jam mi in si Sri Sirwa. Lanka. Atharan nga te lau te mi kamo. Okay. Yeah. Ate do aku gaya ni biro alu kholo so biro ate do tro ya mam ho no. Refugee phit Malaysia ma shi biro ma refugee phit an pom ri lo man tampi. How do no? There are so many people who are not considered refugee yet in Malaysia by the UN. I don't think they are qualified for that either. Yeah. Maybe. UNHCR. We're going to have to, we need more details. Yeah, There's so we'll just say that, yeah. So, how that, Batua refugees, Batua refugee, kuna pyo the law say, no, techa, machine de yoga, Batua refugee, Kashibita, Makamashibita, Lula, Banyasa, techa, European Sons and Pio, no, Dame techa, Ragaro, Lutica Romato Sichin, who Mashibita Roma, Yamyani, Visor, no, I little 3 pitch and over. Pero, kuna mira baleso, Lungaya got Mitasu to suit her, ya, la look me. Kesa Mashu, Mitasu to suit her lepin, Ateno Kuna, Ateno lepin, background check on solution. No, a chelly, but they have to be adults, okay? They can't be your 3-year-old kid. Don't hit clear Maya, no, and so above 18 or of Piame, how we know? Session at 10 of Piame, no? So Maybe one more, and then I would suggest maybe you guys can probably write down some questions. We can answer them, and then we can put it together in a document. Okay, yeah, we can do that, yes. Well, sorry, yes. It has to be in the camera. Sorry, that didn't So these 2,275 is your difference financial amount for younger and older. It should have been, it's all the same for It's all the same, yeah. It's all the same. I think they do that just to make it easy, right? Since we're talking about money, is it include the flight, air ticket too? Air ticket, and the bus? flights. I don't know, it doesn't. It does not. That's only after they come here and get resettled. Yes. Is there a quota on how many refugees can come in a year? There is a quota. There is a quota. I don't have the exact numbers right now, but that's why I'm curious, because it's
technically it's a different program, so I don't know if they're going to look at those numbers and still base those numbers on welcome corps. Does that make sense? We don't know that yet. And I've been reaching out to our elected officials' offices, and those offices have yet to even be informed about this by the State Department. So a lot is still unknown. And what about the training? So how many hours going to be training? Only one person in the group needs to be trained, and I don't know yet how long the training is. We're still kind of early in So that. do the sponsor have to have a job? The sponsors don't necessarily have to have jobs. They just have to show that that them as a group have enough money to help. Okay, ကျွန်တော်နော်မေခွန်းအကုန်လုံးကသဘောပေါက်ပြီးသွားပြီထင်တယ်ပြောစရာမလိုတော့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်လို့ရပြီလားမသိဘူးကျွန်တော်မေခွန်း3ခုတခါတည်းဖြည့်ပေးမယ်နော်တချို့ Facebook နဲ့မေးထားလို့ရှိရဲဒီ sponsor တွေက state တစ်ခုထဲကနေပဲဖြတ်မလား state တခြား state တွေရလားဆိုတော့တခြား state တွေရမှာမဟုတ်ဘူးဆို Indiana မှာလာမဲ့လူတွေ Indiana မှာတစ်ဖွဲ့ရှိရမယ်ဟုတ်ပြီနော် Indiana နဲ့ DC နဲ့အဲ့လိုမျိုးရမှာမဟုတ်ဘူး Indiana မှာဆို Indiana တစ်ဖွဲ့ပဲဖြတ်ရမယ်နောက်တစ်ခုကမိဘတွေကအလုပ်မလုပ်ဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့အလုပ်မလုပ်တဲ့တွေကတော့ sponsor ဖြစ်ခွင့်ရှိမလားတဲ့ရတယ်တဲ့ကိစ္စမရှိဘူးဥပမာ2285ထောက်ပတ်နိုင်တယ်လို့အဲ့တစ်ဖွဲ့လုံးကပြတ်နိုင်ဆိုလို့ရှင်ရပြီနော်ပြီးတော့ဘာရှိသေးလဲဆိုတော့ခုနမိတာတင်တဲ့ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတင်တဲ့ဘယ်နိုင်တက်ရမလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့မသိသေးဘူးဟုတ်ပြီနော်ပြန်ပြောပေးမယ်အတိအကျဟုတ်ပြီနော် So it looks like that there is a limit. Right now, the limit looks like it's between 5,000 to 10,000 sponsors or refugees. It's for sponsor and only 5,000 refugees. 2023. Oh, in 2023, 5,000 refugees. Yes. So does that count the first phase as well? It might count the first phase. Yeah. So this, I think, is going to be a program over at least the next 2 years, right? That Biden is president, at least. Not through this program. Oh, what's the question? The question was like her children are in Delhi, but however they are not. They don't have any refugee card. So can she still sponsor them through this program? I think it's more like family. Yeah, like case so like maybe after the service we can answer them like it's like individual cases. So let's focus on that. So I think I can answer that. ဇာလောက်ခချတိဘန်တူပိုလန်ဖာလန်နန်ချုံလဲ okay အမျိုးတွေပါရအဲ့လိုမျိုးခေါ်ချင်တာပါရဆိုလို့ရှိရင်သူတို့နဲ့ချိန်မျိုးဆွေးနွေးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီကိစ္စနဲ့ပဲမဟုတ်ဘူးအမျိုးတွေကတော့ဘာနဲ့မဆိုသားသမီးတွေခေါ်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီကိစ္စနဲ့တင်မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့တွေနဲ့အချိန်ယူပြီးတော့ပြန်ဆွေးနွေးကြရအောင်တဲ့ခုလောလောဆယ်ကတော့ဒီ program နဲ့ပဲတွားရအောင်နော်ဆိုတော့ခုနဘာလို့ကျွန်တော်တို့ဖြတ်လိုက်လဲဆိုတော့ refugee ကဲရမရကခေါ်လို့ရမရဆိုတာကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့လေ့လာမယ်လို့ပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ကဲရပြီးသားတွေပဲမရသေးဘူးလားဆိုတော့ခုမေးနေထူမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့ကကနနာတိအောင်စုံစမ်းဖို့လိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒေးဗစ်ကသူသွားဖို့လိုတော့လေမေးခနဲ့အားလုံးကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်တာ Facebook ကမေးတဲ့သူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ရေးထားတယ်အဲ့ဒါကိုတီးတန့်သူဗီဒီယိုနဲ့ပြန်ချလုပ်ပေးမယ်နော်ဒီနေ့ကတော့အကုန်လုံးဖြည့်နိုင်ချင်မှဖြည့်နိုင်မှာတော့ကျွန်တော်ဗီဒီယိုနဲ့ကျွန်တော်တို့တေချာပြန်လုပ်ပေးပါမယ်လို့မေးခွန်းတွေအားလုံးတေချာတင်ထားတယ်နော်ဒီမှာမယုံပါဆိုလို့ Okay. I understand Burmese. I think Julie just said I had an appointment at 4, yes. So I need to leave. But we're gonna get all the questions, and then we'll do another video. Yes. Or maybe yeah, you're good. Now you don't need any translator anymore. You can go. Yes. Thank you. Thank you for your time. All right. Thank you. မင်းဆရာရှေ့မေးခွန်းလေးထားပေးခဲ့လိုက်နော်โอเคကျေးဇူးများတင်တယ် Thank you. You go okay? Yes, thank you, Dave. Oh, you're welcome. Are you Still live. live? Sorry, that question for Yeah, feel free to like.
like Chin Center, like the law firm. Oh, yep, clinic. Yeah, yeah. I mean, I think it's going to be. It's not huge numbers, but I think we can come up with a really good welcome plan. Is it 50,000? 5,000. It's not small. But just for 2023, I mean, they might increase it. You know, we'll see. I think, I think that number. Right. Yeah. So they can understand their expectations. Yes. But very good. Yeah. Good to see you. David, one question that they just had is Yeah. some people already do registering and then kind of like claiming everything already. I think that's the first phase, right? So it's not started yet. I don't think there's Who's registered? The refugees have registered? the sponsors. They already register and then go through the online everything. They can go ahead and do it. Just know that there's not an option for them to identify who they want. So that's me. Right. But if he's okay with taking maybe somebody else that speaks Burmese, right? Then they might assign you another Burmese family. But they don't want that, right? It's okay. So that means don't do anything yet until the second phase is open. Maybe that's what. Right, exactly. Right. Soตัวเจสิกเจอมีจะว่าในทุกคนแบบมาจากตัวเจอเฟซเป็นที่นะเป็นที่อยากจะเอาจังเป็นที่ติดตัวข้างมาที่เป็นตัวจังหวัดจะละว่าจนนั้นตัวจะอย่าลงปีละค่ะก็รออาจจะลงปีมามาตัวยันนาไม่เหมือนวันลองค่ะอาชิมแล้วใครเล่าค่ะชิมแล้วตั้งค่าพอไว้คัดได้จะได้เนี่ยเขาของเราเป็นเสียทำบันเลยคัดได้มาของนี่เลยทองพี่เล่ตัวตั้งก็อันนี้ชิมมีนาคันทองพี่เล่ลักนักมันอันตีมีทองพี่คันเอียร์ที่กัดโจไอเตอร์เล่าThank you everyone. Bia kan hal mi pol kha. Nan zau ri lo sim vai thum vai li an chim than cha khan rak tu lai ko tha in khan rak zau than bi mo. Kha live ka tha chang lai kai lom kan ne lom chin centera nan hal du mi sum messenger khan rakan ko mo. Phone in nakan hal siya kan chon tompa te kan hair daw ton messenger kan rakan ko lom hat adi lakan khan kan le ni thala mo Okay. Yeah, take that. We'll show it tonight. Oh, may hikalak sang. Sa akin, kut peng hala, phone chup peng hala. Bil live kan si come on. Okay ka, bye bye.